au trois fois, au quatre fois, e namna uko udjiwa ne erdarasa zendjema wako uzifanya, hauka mdru udjuwa handza ndjema sha katsushindo zifanya, ngodjo hundra ze adjiri pvwadzima nao. Ye roho hauka bo fundi mi udjibiwa ne zendjema zinu sha mi tsishindi, au mi udjibiwa nizo murudi tsi participe, partage wonese mahaba haho ne erdarasa. Mngu yautriye baraka pvapvo, yautriye maesha mema, reka deux fois upartage, reka cinq fois, reka six, wonese ye valeur ukana, ye darasa mudjibiwa, ye misihiri mwahawo, ze madrasa, wawade, mayatime, zirewe, dja, yaani, upartage video, ufélicite wandru wa erdarasa wontsi pia, félicitations wandru wa erdarasa, tsamba mi na ndrongo mbili vite fait, ili nindjiyo harimwa e thème yahatru djo kubaliya secret zindji usiku wa leo ikao. Leo kapvatsi limite, wala kapvatsi limite bo watukufu usiku wa leo. Na mwa félicite erdarasa, félicitations erdarasa nyontsi pia, tsi ndami mimi fundi Djibrilu, be erdarasa wontsi pia, félicitations ze madrasa mwaziwaha, félicitations ze misihiri mwaziwaha, félicitations ze lapitali mwazisaidia, ze matériel ngizo zindji, félicitations owakomori waka wa bloqué hapvondze, mwawasaidia waredjei harimwa ze famille zahao, kwadjaka washashi wendji, félicitations ye zirewe rawasaidia, félicitations owawade wapvehwa Bushini, no wapvehwa Tanzani, wenda wapvona, hata watsuka na matso, watsuka uona, hata wani waka wenda wafanyila opération, wandru wa madzitso yakaya roha, wandru wa, yaani, félicitations zendjema mwazifanya, 2 ans et demi ngarisherehiyo, ye furaha yahe 2 ans et demi zo rafanya. Félicitations wawade wao mwawapvahiza, félicitations ye zirewe, félicitations ye mayatima mwawasaidia nyumba za ulala, félicitations ye mayatima wasaidiwa maluka, félicitations hata ye malaba watsona akili wabuliwa maluka, wakaudotseshelwa wasaidiwa wabuliwa maluka ya ulamba hindru, félicitations zendjema mwazifanya, félicitations bo watukufu, félicitations. Mdjo unisamihi, mdjo amba fundi arenge wakati mwendji sha lazima ni félicite zendjema zahe erdarasa. Yikao ramhura mtiti nguzidjuo, hata ye maadui wao ngwazidjuao, hata warandza ngwazidjuo, hata ye maadui wao watso urandza ngwadjuao zendjema zahe erdarasa. Hauka ndrongo ndjema, ما شهده الأعداء. Ndrongo ndjema nde zatolwa ushahidi ne maadui. الحق ما شهده الأعداء. Ye haki ndiyo yenda hata yatolewa ushahidi na ntemwe ne maadui. Hata watso urandza, epvanu wanu ze mali wazo ndronda hu, wo ushahidi. Epvanu ze lapitali zinu mapesa ngwa ndronda hu, epvanu mayatime mapesa ngwa ndronda hu, epvanu misihiri, yaani ila haki yende hata ishuhudiwa ne maadui wazitowa ushahidi uka ngarendo ndjema. Hata washangaya, ye zirewe mapesa ngwa ndronda hu, yaani الحق ما شهده الأعداء. Ye haki Mungu yakudjiwa niyo, ndeka yende daraja hata ye maadui wareconnaisse uka ngofanyo ndjema. Sha ngwahuyengao, kwatsu hwandza, ngwaona majalu nawe, ngwaona roho mbi nawe, sha wareconnaisse uka ngofanyo ndjema. Na wahuyenge, na wahude, na hutabi, sha eka wareconnaisse uka ngofanyo ndjema. Iyo ndiyo Mungu yakudjiwa niyo, الحق ما شهده الأعداء. Watukufu, tsisa tsimféliciteni wandru wa erdarasa, apvasa ngaridjo ndjiyo harimwa ye thème. Na mina ndrongo 10, yapvo na mtowe Fatiha, kena urenga dakika zindji ila, na 1 minute basi Fatiha. Fundi, narandise thème une fois, deux fois, trois fois. Ngamina suala, ngamdjo unisamihi le suala ilo mdjo lirantsa tomwisizoni, ndje nilidjibu le suala ilo. Imana rangu djana, juzi, ntsoparisa appel WhatsApp, wandzani wangu, wandru wa famille na fidjo, randzi juzi hundre djana, ngasina 3 jours karidjafanya darasa, ngodjo wandru wanono aéroport, ne mikoba, ne fidjo, ngodjo wandru wona indrine, tsiparwa randzi juzi, yaani randzi djana, hata leo wandzani wangu wanihafilisha hata wa roho ndjema bofu. Ah, ngasina wandru waripara pvanu, wari wawono Espani, ngawe harimwa gari hudunga na polisi ya Espani, wala bofu hari pvanu, ngawe harimwa tsidji confinement Espani, wala bofu pvanu ngasina wandru waripara hari, ngawe Itali, halafu wahuwono hudunga na wandru, bofu pvanu, yaani, masuala rangu juzi, wendji watsungulipara wanihafilisha na fidjo na ndrongo zindji, na ngamdjo towa ze dossier nkali nkali usiku wa leo, le dossier nkali nkali, ngamdjo uzitowa usiku wa leo, bo watukufu, raha ntsu towe dossier. Nareleze darasa, ngendje ndo towa ye dossier. Humwisizoni hauka leo hambilwa ze dossier très lourd, ngazidjo uroha usiku wa leo. Tous les dossiers très lourds ngazidjo uroha. Hauka rambilwa ukana, Pvala za ubwanda he izo zihisa hale. Na pvo fundi ngena 3 jours katsoneha katsudjulwe waliyo, e pvanu ngendao. Na pvanu hamba kana ubwandaya, kana ubwandaya ngarudjo udjuwe waliyo, ngarudjo udjuwe hweyendao. Bo fundi ngasina 3 jours rendja hamu. Ritso wona hwe report katsudjuwe zadunga. E wandru ngwatsongo riparo wandzani watru neze fami, tsihafilishiwa no wandzani. Hata ngapvo mndru yanipara mndru mwandzani wangu ndo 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 udungo bo fundi, tsiparwa ni mwandzani wangu apvasa ilo bo fundi. Hari wahuono ngawe Espani, hari uzingarwa ni polisi iho wala futi dji utilwa harimwa, ukenda watilwa tidji harimwa confinement ngapvo ambari pvala, ukaupuliliwa, hari ukautowa mapesa wanike ili upvire, utsifanye confinement, tsidjidje, bo fundi pvanu ngasi harimwa. Yani, yani, yani. Umuhimu ngarudjo djibu le suala ilo bo watukufu, doucement, doucement, doucement. Ba izo ngodjuwo ze habari, tsamba randzi juzi ntsusi, uha izo appel, ro wandzani, ro wa fami, ro ndrini. Mndru ngutsona ba bo fundi hari hone ha Italie, wala bo fundi hari Espagne, ndiho, bo fundi hari Barcelona, wala bo fundi hari Madrid, bo fundi hari hata polisi uzingara iho swafi hata hone hadja, ukotowa mapesa ili udjo upuliliwa, iho Espani. Yani, titi no mhariba, tina fidjo na mbahuma na cardiaque. Ze 3 jours ikao tsika urepoze. Repos en pompe, tsika urepoze 3 jours spécial harimwa repos yambwao repos en pompe avec vitamine en pompe. Watukufu, le suala ilo ngamdjo lidjibu mwisizoni, eshele ntsidjo latsa ze minutes neze secondes. Narindjiye ho ndziani le suala ilo ridje rilandise, rilidjibu ho mwisizoni. Naritie j'aime spécial bo watukufu, naritie j'aime spécial fundi, utsinervehe, utsikene usiwa, pvasa ngadzo uredjeyi wandise darasa, ngasina ndrongo kume. Bismillahi, udjikalme, uke makini, shelerele wendro, ureleze ndro, mratsi kuno hwangalia manga una usiwa ngawe na nail, yani ngodjuo, sheleye mbo, ngodjuo, beseleze appel wandru efidjo, yani, yani, yani. Watukufu wa Islamu wa imani, ila ridje ho ndziani ridjuse buyingi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema. Tsamba le suala ilo, ipvanu fundi nga udaho, ipvanu uzadjiri ndi, ipvanu izo kole ngawe Espani, utilwa confinement, hau wandru wamba wahuono Espani, hubalwa ne polisi, ya ipvala, wahubala urende zadjiri ndi, ye izo kole Italia, we Espani, ye urende bo fundi, ya Latif, ya Khabir. Le suala ilo ngamdjo lidjibu mwisizoni, haukana tsimwambiani ukana zila za kashima izo zisa zilawa ngasi pvahanu wambao en public officiel, kashima zihisa hale, zisa zihisa. Watukufu, ngarindjiye oharimwa ye thème. Heni ulo tayari ngudjo tria j'aime spécial, ridjuse ye buyingi yahatru. Bo watukufu, wa Islamu, wa kheri, wa imani, ngarindjiye oho ndziani randise. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, Mwenyezi Mungu arinike unono. Mwenyezi Mungu aridjaaliye rike wandru wa mbepvoni. Mwenyezi Mungu naridjaaliye rike harimwa wandru wadjuhisa ndrongo duniani. Mwenyezi Mungu arinike ze ndjema za duniani, arinike ne ze ndjema za akhira. Mwenyezi Mungu aribarikiye rasi ro wana hatru. Haina ulo na wana Mungu nawatie baraka. Ye utsina wana, Mwenyezi Mungu namnike wana, namnike bahati. Be sho nge mndru koko, hauka izo kazishindi Mungu. Mwenyezi Mungu namnike mndru mme na wana wa kheri yazaye ha baraka. Mwenyezi Mungu yarinike maesha mema, yarinike bahati ndjema, yarinike unono, haina ulo mwade, Mwenyezi Mungu namnike unono yapvone, ye ulo harimwa tabu za maesha, Mungu amtoleze tabu izo, ye ulo na tabu za uhayati, za Mwenyezi Mungu namtoleze tabu, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, rasi ro wana hatru, reze fami za hatru, ro warizaya, ro warizaya, reze fami, ro wababa, ro wadzadze, ro wandzani, reze djamaa sontsi pia, reze fami za hatru, reze fami za ho wana hatru. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, arinike za baraka, arinike maesha mema. وعلى هذه النية, he niya iyo ngariomba Mwenyezi Mungu arinike ze kabuli ne za kheri usiku wa leo, usiku wa mfumontsanu, mercredi, na haina ndrongo ndjema zandise mfumontsanu zokana baraka, edjaaliya emfumontsanu ya leo inu ikaye mifunguo ya kheri na baraka ya hatru, rasi reze fami za hatru, ro walo na moro wa hafa wanike maghfira pvao, rasi rilo na moro nike maghfira na rahma na bahati ndjema. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا، افتح لنا أبواب الخير. اللهم ارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بنا بصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير. اللهم فرج همومنا، اللهم نفس كروبنا واقض حوائجنا. اللهم ألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم فرحنا في الدنيا والآخرة. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، آبائنا، أمهاتنا، وأزواجنا، وأولادنا، وبناتنا، أهلنا، ولمن أحبنا فيك، ولمن أحسن إلينا، وللمؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات. اللهم ألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، watukufu, ngaridjo ndjio harumwa ze points 10 zahatru, ikao ze huit points izo za fikihi kairi matso, ze huit points. Ze deux choses, ye ndzima tafsiri ngedjo urenga 5 minutes, basi kena urenga dakika zindji, ye ndzima izo habari zadjiri. Ngamwandiso direct ili ndjo hudjo harumwa ze points. Ngamwandiso ye point numéro 1, nde ze ndrongoo zadjiri ze ntsiku zinu, ezadjiri ze ntsiku zinu, ngazidjo urenga 5 minutes. Ye tafsiri, ngaridjo urenga aya ndraru nne basi, harimwa suratu Abasa, aya ndraru basi nne, ritsidjo ambilwa ka riziya Abasa karidja ipvira, niyo kaidja timu. Karidja itimizi, ila sura, we tafsiri. Ngaridjo urenga trois versets basi. Trois versets harimwa Abasa, rizi tafsiri, 2 minutes, mdru atso nobofu, utsoreleza fikihi kairi matso ashe, tiya na tafsiri. Haya, kakutsandza fikihi kairi matso, to shile tafsiri, udéconnecte wendza wende walale, karidja para mdru. Ye wali, karidja para mdru. Haya, ni mdru uro mwana, ulilo na tso déconnecte. Bo fumi handza nishe tafsiri, na tso ishile aya he tafsiri, udéconnecte wendza. Ah, ntsi kandzani, mdru na tso ishile yo yandza basi ndza. Tsi mpaka mdru areti niye mbavu mana dia. Ngarandisao ye point numéro 1. Nde zadjiri ze ntsiku zinu, bo watukufu, ze ntsiku ndraru zinu, ikao karidjaonana, karidja harimwa darasa. Nihandza nambe zadjiri. Ngamtrendeze point iyo. Ezadjiri ze ntsiku zinu ndini? Baanda pvo nidje harimwa aya ndraru basi za suratu Abasa, nitimizi yapvo, nindjo harimwa ze point ze nane. Oke fikihi iyo ndidjo korongoa wakati mwedji. Point nane za kamili. Huit points. Fundi, eya ndise ya mwando. Eya mwando ezadjiri ze ntsiku zinu masikini. Apvo ndrongoo mbili zadjiri Egypte. Eya mwando ngapvo mndru pasteur harimwa ze laglizi nkuu za Egypte. Ye mndru uwo hakaudeya Mtrume Muhammadin swallallahu alaihi wasallam en public oharimwa télé iho Egypte. Waislamu ngwaona usiu, na wo mndru wa laglizi, mndru pvoko wa laglizi, za habari zadjiri ze ntsiku zinu ni mnika woni za pvasa. Mndru mu Egypte, ikao ye katoliki, mhuu, pasteur mhuu, harimwa wadungo, harimwa ze laglizi nkuu za Egypte izo, hakaudeya Mtrume Muhammad sallama, hamteze sheri, hamrende tsi hindru, hamrende daba, hamrende mdjufumo, yaani, harimwa télé, izo nde ze habari wandru walona usiu ze ntsiku zinu, na mswaliye Mtrume, haina mndru atre commentaire ya swaliye Mtrume, iyo nde ze ndrongoo harimwa ze ndrongoo zadjiri ze ntsiku zinu, na mswaliye Mtrume, rahulime ra commentaire, umtiniye j'aime, le djindrubi kafiri ilo liwone uka Mtrume ngena wamwandzao, hauka le djindrubi ilo, lilo iho Egypte, yakaudeya Mtrume hasubuti hamba wo ulaba, no udjufumo, na haina ndrongoo zitsona maana, pvoko wandru walatsa ze kaseti, izo wambao kutsudjuwa pvala ngwambao dje, wamenyi hazi akili, eka udjwandza utunde, hasubuti hamba, haro udjufumo ula no ulaba ula, eya djanu wo hunu duniani, hari hambwa Muhammadu ibnu Abdillah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subuti, hata wazungu kwadjaparo zamba. Hata makafiri wako ufanya ze caricature wa dessiner wamba we mtrume. Yaani wo kwa waswili ze daraja hizo. Woyi hale Egypte kweli hula ndo hala Firauna. Kweli Egypte hula ndo hala Firauna, tsikubali uka hula ndo hala Firauna. Wo mwe Egypte, usubuti yambe wo ulaba, no usera, no udjufumo, neze ndrongo za n'importe quoi zilo duniani hunu, uka hari udjufumo uno ulaba, neze ndrongo za n'importe quoi, hari zinu yadja nizo mtrume Muhammad, subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Hayizo, yo miongoni mwa zinu ikao zidjiri ze ntsihu ndraru zinu ikao kamdjaniona harimwa e darasa, lazima nimnikeni ze nouvelle, uka yo miongoni mwa dini, ili ngami harimwa e point ya mwando iyo, ndjo hudjo harimwa ze aya mbili, ndraru, ngeni djo harimwa ze point za hifiki kerimatso. Na mtiniye mtrume j'aime spécial, hayina mna na partager même une fois, deux fois, utamaniye mtrume ka, ya Rasulallah, ya Habiballah, tsi utamaniye video iyo, na uze mtukufu Mwenyezi Mungu ya uhifadhi, ya unheze daraja raha nizo ya unika, ngasi ndawe bo mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pvili, nimwambiyeni, eza djiri tsena Miswiri, subhanallah alazim. Eza djiri Miswiri, mtrume hadeziwa Miswiri, harimwa télé ni djindu la l'église, basi ngodjo eza djiri Miswiri. Harimwa ntsi, yo nde région yambwao Aswani. Aswani, Mwenyezi Mungu tsina zimshindao. Hapveha scorpion. Scorpion nkuu, wadjubu mvua, yirenge le bavu la quartier zambwao Aswani. Tsi Le Caire wala tsi Iskandria. Yambwao Aswani. Ze scorpion izo ankra, zidjubu ho malahoni. Ngapvo wahafa, ngapvo wakoza, walo mo lapitali, wasa watrawa ze nyumba zawo. Mwenyezi Mungu tsina zimshindao. Scorpion, zitsondjo malahoni. Iyo ne juzi, udjadja, juzi, ndeze ntsu zinu. Ndeze ntsu zinu mtrume yadezwa yiho ne le djindu lilo. Ndeze ntsihu zinu. Le djindu lilo ladeya mtrume wandru watsungo babuha, yatsurenge wahatru wa randzi yo usiku wa hata leo. Basi eka huziso wandru walo Egypte, ngwadjo uhambia ze habari zo. Ka ngapvo mahala hambwao Aswani. Ndahupvi Aswani. Basi ye, yo région nkuu yambwao Aswani. Mwenyezi Mungu hapveha mvua. Yidjusa ze scorpion zaka ho milimani. Ne zaka harimwa ze montagne zaka ho milimani ho zadoka ho ntsini mwe mawe ihwe ho msiru. Mwenyezi Mungu hatsozidjusa. Hazipveha ho midjini. Zindjo malahoni. Ngapvo wahafa wakati nihwambiyao zinu wafu. Watsoumwa ne ze scorpion. Wafu. Ngamina ze video pvanu, ngamina mafoto pvanu, sha leo tsi usiku udo monesani video, leo kapvatsi zo monesani mafoto, hauka ye thème ya leo ngiyo na ndrongo zindji, nasi ngarandzo ritimizi, usiku wa leo unu ze minutes ili ridjo uzi contrôler. Hayizo Mwenyezi Mungu tsina zimshindao, hawasa handiso waonesa, ukana yende mwenye duna yinu, yende mwenye duna yinu. Izo scorpion, mdru ngutsolala, izo nkuu, eka mdru aone mafoto, ne ze video, izo nkuu, za ku scorpion izo. Wotsi mnende ni mtiti djau, bwa, bwa la ma scorpion, izo nkuu bole. Subhanallah. Awandru laka wandru wahafa, owasa ngwao malapitali, owasa watrawa ze nyumba zahawo. Wandru ngwaona harare ye zone iyo, wandru kwatsusubutu ulala. Ngotsoona ulala pvala hwishiye da, uhatake wo mhono da, iwatake sumu ila ne poison ilo. Ani déjà ngapvo wahafa iho Aswani iho na walo mo lapitali. Mwenyezi Mungu hatsozidjudisa ho mdjini. Izo zoka msiruni na milimani. Mwenyezi Mungu hatsozidjusa. Hazipveka ho mdjini handiso ndjo malahoni. Mwenyezi Mungu yahamba, "إنا لننصر رسلنا." Ngaridjo uhifadhi, ngaridjo wadafi ye mitrume wahatru, والذين آمنوا, no wandru waamini Mwenyezi Mungu. Oui. Mwenyezi Mungu hamba, "إنا كفيناك المستهزئين. إنا كفيناك المستهزئين." Mwenyezi Mungu hamba, ngaridjo urenge dhwamana ya uhifadhi o wandru wa hufanyila umzaha na hufanyila blague, basi Mwenyezi Mungu hamba, "إنا كفيناك." Ngaridjo hutosha bo mtrume. Ngonola yaka tsi ndinda hupvi Suwedi, tsi ndinda hupvi ola Denmark, mmono, yaka udeya mtrume, mmono handja mdru ne le gari lahe, nyumeni pvanu ngamwishiliyao. Iwe shele ngudjo taji M, ili nendeleye ridjo hudjo harimwa ze point nane za he fikihi kairimatu. Iwe shele yo ngudjo ntina j'aime, pvala nambe ka bo funga resheleya, ngasina bese 2 mois pvanu, karidjatimizi 3 mois, ngamwesheleya wola, yaka udodeya mtrume, yandja wo mdru, ne le gari, ne ma sécurité waka humbereleya. Tsiyo leo, mdru Egypte hadeya mtrume, ngwishiyo Aswani watakelo, ne ze scorpion, zandiso ndjo malahoni ze wahuwa. Hauka woyi mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mwenyezi Mungu hamba ngudjo renga ye dhwamana ya udafi ye mtrume wahahe. Fundi, izo miongoni mwa ze ndrongo ikao zidjiri ze ntsihu zinu. Miongoni mwa ze ndrongo ikao zidjiri ze ntsihu zinu, ngamwendeleyo bo watukufu, ngamdjo nisamihi, ngamwendeleyo. Kazitsi zindji, mdjo amba ndrongoo ntsanu basi, trois, quatre, cinq, zadjiri ze ntsihu zinu zilo muhimu, ili rendelee. Miongoni mwa ze ndrongoo ikao zidjiri ze ntsihu zinu bo watukufu, iho Moroni, ngapvo ndrongoo zadjiri iho Moroni iho, ya uka, wala mazefu wahe l'église ya Itali, wasa Komori, warengwa officiel ni mafundi wa dini, wa walahiki, ezadjiri ho ndo uka warenge décret ya ukana, ngwadjo handiso towa mapesa ya udo fournir ze likoli